Hai, sobat tukang batu. Di video ini, saya akan menceritakan legenda dan misteri yang ada di pergunungan yang terletak di Garut, Jawa Barat. Salah satunya yaitu Gunung Guntur. Tak hanya cerita, legenda, ataupun mistis, Gunung Guntur adalah tempat yang disukai para pendaki. Tapi, sebelum lanjut ke video, mari kita dukung channel ini biar channel ini berkembang dan semangat menyajikan cerita yang ada di sekitar, baik legenda maupun misteri. Mari tekan subscribe dan nyalakan notifikasinya agar tidak ketinggalan video terupdate dari kami. Jika kalian suka dengan video ini, klik tombol like-nya. Indonesia adalah tempat tropis. Di sini banyak tempat-tempat mistis dan legenda, salah satunya di pergunungan yang terletak di Garut, Jawa Barat. Beberapa cerita diambil dari penduduk sekitar dan para pendaki yang pernah menginap di sana. Dan jika kalian punya versi lain, silahkan beri komentar di bawah video ini. 5 fakta unik Gunung Guntur yang memiliki jalur pendakian menantang. 1. Masih termasuk gunung berapi yang aktif dengan ketinggian 2249 mdpl. Lokasinya berdekatan dengan Gunung Papandayan dan Gunung Cikuray. 2. Gunung ini memiliki 2 kaldera besar dan dalam, yakni kaldera Pangkalan di bagian timur dan kaldera Gandapura di bagian barat gunung. 3. Kedua kaldera tersebut membuat pemandangan di gunung ini jadi lebih mempesona. Udaranya pun makin sejuk. 4. Selain kaldera, gunung ini juga memiliki sabana yang cantik, dipenuhi dengan ilalang. Gak heran kalau jadi salah satu spot favorit di Gunung Guntur. 5. Gunung ini memiliki aliran sungai jernih yang disebut Curug Citiis, sehingga pendaki dapat menikmati keindahan air terjun tersebut dengan airnya yang sangat segar. Selain dibalik keindahan Gunung Guntur, beberapa cerita legenda turun-temurun dari cerita orang tua. Legenda Gunung Guntur. Kisah Raja Sunan Ranggalawe mempunyai saudara wanita bernama Maharaja Inten Dewata. Tetapi kakaknya tak tinggal di kawasan kerajaan dengan disertai pelayannya bernama Batara Rambut Putih. Dia lebih memilih buat tinggal di suatu pelosok desa bernama Krobokan. Pada suatu masa, kawasan yang diduduki kerajaan serta warga kerajaan Timanganten merasakan kekeringan yang diakibatkan kemarau panjang. Menatap rakyatnya yang hidup dengan kelemahan air tersebutkan sang raja memerintahkan staf serta menteri kerajaan buat mencarikan daerah yang tepat buat bikin suatu bendungan atau danau. Setelah melaksanakan pencarian tersebutkan, menteri serta staf kerajaan menyampaikan kepada raja jika kalau mereka sudah mendapatkan kawasan yang dirasa amat cocok buat bikin sesuatu danau. Jika danau berhasil dibuat di daerah tersebut, Timanganten akan menjadi subur serta rakyatnya akan dengan cepat bebas dari musibah kekeringan yang dilanda. Namun, sehabis diselidiki, nyatanya pemilik dari kawasan tersebut ialah kakak wanita sang raja, yaitu Maharaja Inten Dewata. Perihal tersebut, sang raja Sunan Ranggalawe mengutus salah satu anak buahnya untuk menemui Maharaja Inten Dewata serta meminta izin untuk mendirikan danau di atas tanah milik sang kakak perempuannya. Akan tetapi, utusannya pulang dengan wajah masam. Maharaja Inten Dewata tak memberi izin. Dia beralasan jika kalau kawasan tersebut merupakan satu-satunya tanah yang ia miliki.
Raja pun memaklumi atas penolakan tersebut, serta akan membatalkan proyek pembuatan danau, menelusuri solusi lain atas musibah kekeringan yang dilanda rakyatnya. Setelah rakyat mendengar kabar jika kalau Maharaja Inten Dewata menolak pembuatan danau, semua rakyat itu malah mendesak sang raja supaya dengan cepat dibuatkan danau. Terpaksa raja sendiri yang sesegera mungkin meminta izin kepada kakak perempuannya atas kawasan tanah miliknya. Namun Maharaja Inten Dewata tetap tak mengizinkan. Dalam kondisi yaitu Sunan serta Maharaja Inten Dewata termakan dengan omongan menteri, sang raja langsung memerintahkan seluruh abdi dalam supaya dengan cepat mengerjakan pembuatan danau yang di atas tanah milik Maharaja Inten Dewata. Bahkan raja sendiri turun tangan buat memimpin pembuatan danau. Pembuatan danau selesai dan mengalir di semua penjuru desa. Namun adanya duka di mata Maharaja Inten Dewata. Dia bersedih atas tindakan adiknya yang semena-mena bikin danau besar di kawasan tanah miliknya. Dengan perasaan marah, Maharaja Inten Dewata tidak membawa kediamannya menuju gunung kecil. Berposisi di gunung kecil, Maharaja Inten Dewata meminta kepada Batara Rambut Putih supaya dibuatkan wadah air serta sekepal tanah. Ia berkata kepada Batara Rambut Putih, "Saya hendak menaiki gunung. Saya hendak menatap kawasan desa Kerobokan dari atas sana." Setelah menemukan air serta sekepal tanah ditemani Batara Rambut Putih, Maharaja Inten Dewata pun bergegas menaiki Gunung Kutu. Sesampainya di puncak, ia menumpahkan air yang dibawanya serta menyebarkan tanah yang di kepalanya. Setelah itu turun kembali serta naik kembali ke gunung kecil. Sesaat sehabis sampai di puncak gunung kecil, seketika saja semua kawasan kerajaan Timanganten ditutupi awan gelap. Layaknya malam gulita serta kelam, letusan dahsyat terdengar dari arah Gunung Kutu, menyebabkan hujan api serta batu ke kawasan kerajaan, menghancurkannya. Saking hebatnya gunung-gunung yang berposisi di sekitar Gunung Kutu ikut bergoyang. Amat mengerikan. Bak dunia mau kiamat. Menyadari betapa mengerikannya kemarahan sang kakak perempuan, akhirnya Sunan Ranggalawe menemui Maharaja Inten Dewata, memohon ampunan beserta dengan mencium kaki kakak perempuannya itu. Sang kakak pun memaafkannya serta seketika bencana besar tersebut berhenti seketika. Setelah mendengar tolakan Maharaja Inten Dewata, sang raja pun kembali ke desa Kerobokan. Namun kawasan tersebut terlihat kosong, tidak berpenghuni, luluh lantah, bahkan tidak nampak satupun hewan peliharaan. Konon, menurut penduduk sekitar, jika kalau meniup suling di Gunung Guntur, maka mau bungkolokan itu akan muncul seketika. Namun sepengetahuan Ening, mitos tersebut berkaitan dengan masa pemberontakan. Gak boleh niup suling itu artinya gak boleh ribut. Dulu kan masih ada sekitaran sini, seingat emak, Abri itu menyuruh diam ke warga saat menangkap anggotanya, biar gak boleh pada kabur, kata Ening. Ening menjelaskan sekitaran Gunung Guntur dulunya dipakai sebagai tempat persembunyian pasukan. Anak kecil saat itu dilarang berisik, terutama saat malam hari untuk menghindari gerombolan. Yang terbaru, keanehan terjadi, hilangnya Afrizal, seorang pendaki yang menghilang di Gunung Guntur beberapa waktu lalu. Afrizal hilang misterius setelah kencing sembarangan di sana. Dia berhasil ditemukan tim SAR 2 hari kemudian.
Selain itu, keanehan di Gunung Guntur juga pernah dirasakan Atin, ibu 43 tahun. Ibu dua anak ini mengaku pernah melihat sosok nenek-nenek yang berjualan kol di Gunung Guntur. Begini kisahnya. Saat itu saya, anak dan suami olahraga jalan kaki di kaki Gunung Guntur. Jika bertemu sama nenek-nenek sudah sangat tua, dia menawarkan kol. Saat kita berjalan ke arahnya, kata Atin. Atin mengatakan karena sedang olahraga, mereka menolak tawaran sang nenek. Mereka kemudian bergegas kembali berjalan melalui sang nenek dan terus menanjak ke Gunung Guntur. Nah, sekitar 100 meteran, karena kita rasa udah cukup jauh, kita memutuskan untuk kembali lagi ke bawah. Tapi pas kita balik lagi, nenek itu udah nggak ada, ucap Atin. Saya pikir aneh, karena kondisi nenek itu sudah sangat tua. Dia nggak mungkin bisa jalan cepat. Selain itu, kondisi di lokasi saat itu adalah jalan tanpa ada halangan. Nggak ada belokan atau turunan. Kita aneh. Saat itu, nenek kemana hilangnya? Tutup Atin. Banyak misteri yang tersimpan di Gunung Guntur yang belum terpecahkan. Banyak cerita, banyak pengalaman. Tapi meskipun begitu seram, Gunung Guntur tetaplah primadona khususnya bagi para pecinta hiking. Gunung Guntur memiliki trek yang disebut sangat cocok untuk pemula. Selain itu, Gunung Guntur juga memiliki pemandangan indah serta hamparan padang ilalang yang kerap dijadikan spot foto oleh wisatawan.